everyone, it's Danny G, and for today's video, I'll be doing my boyfriend's hair again. So now, as you guys can see, I already showed you the spray bottle and my super sweet back treatment from Miss Jessie's. Don't forget to check it out. And so what I'm doing first is spraying his whole head with water. What I could have done is just take him into the shower and wet his hair, but I didn't. But I just stood there, sprayed his full hair, fully wet, for a long time. What am I saying? All right, now after I sprayed his whole head with water, I'm gonna put this treatment all over his hair. By the way, the treatment was a little like slimy. I was like, what's going on? I don't know, maybe it was like too old, but I still used it. Sorry, love. Now I roll his hair, gonna put a baby back. Wait, what am I saying? I'm gonna put a shower cap on, so make sure it does its magic, the treatment works deep up, yeah, all that good stuff. Okay. Now, after 30 to 45 minutes, I decided it's time to rinse his hair. I'm rinsing, and so on. Now it's time for more products. Curly pudding from Miss Jessie's. My favorite Garnier Shine Serum. It's so shiny and it works and it smells so good. And obviously my Curlformers. By the way, this is the bootleg version. It's not the original Curlformers, but I have the original Curlformers hook. That one I had to get because the hook that it came with, it broke. And lastly, a comb. Okay, so next I am separating the hair. After I separate the hair, I'll be adding the curly pudding, the shiny serum, and comb all the way through so I can get these Curlformers on. Nous pral manger chocolat, tout beaucoup pral plein coca. Chéri m'a tout follow-ka. 14 février c'est jour pour fêter. Ou qu'on joue ça sans boca. Nous pral manger chocolat, tout beaucoup pral plein coca. Chéri m'a tout follow-ka. 14 février c'est jour pour fêter. Ou qu'on joue ça sans boca. Baby pral fêter l'amour jour les jours. Nous faisons local, baby m'pral si mes cadeaux. Coucher retirer tout fado. Oh la monde devant ni pas d'eau. Fais-si je te fais-si la go. Baby m'qu'un bon pas placo. Chéri m'pa lever capot. Fais mécanicien moyen. On sait moi quoi bien prendre capot. C'est pas yon j'aime vin lancer baby. Yon j'aime vin lancer. Sous la mon bras lancer baby. La mon bras lancer. Sous pizza non bras danser baby. Sous les bras danser. Je t'attends pour aller en cabane. Des moments ça me t'a pensé, baby. Des lignes t'a pensé. Si t'es nanti comme la chose m'a pas gravé. Pour l'amour, je t'ai quoi l'encavé. Je tiens à m'boire mon ton monde dans l'encavé. Chérie, c'est quoi te préparer avec mon travail. Nous va faire sans limite, faire plus que 100 minutes. 14 février, juste ça, c'est un grand cavré. Je dis à Soumba, c'est mes cadeaux. Coucher, retirer tout fado. Oh la monde devant ni pas d'eau. Fais-si je te fais-si la go. Baby m'qu'un bon pas placo. Now, this is where the game begins. By the way, you guys, it took me several tries before I can finally get the rhythm of how to put these formers on his hair. Oh my gosh, it was so hard.
Okay, so first you're gonna take the hook and put it in the curl former, as you guys can see right now. And yeah, afterwards you're gonna take the hair, try to keep the hair all together as much as possible. I like to roll it to make sure that it stays all together and hook it into the empty, the opening, and place it there. Make sure not to move too much. Yeah, you guys see that? And just pull the hair through. Okay, you guys, so now I'm gonna repeat this process throughout all his head. Nous pas le craser, nous pas le briser. Je dis à Kado, c'est rien pas mépriser. Nous pas le craser, nous pas le briser. Je dis à Kado, c'est rien pas mépriser. Nous pas le craser, nous pas le briser. Je dis à Kado, c'est rien pas mépriser. Nous pas le craser, nous pas le briser. Je dis à Kado, c'est rien pas mépriser. Nous pas le craser, nous pas le briser. Je dis à Kado, c'est rien pas mépriser. Nous pas le craser, nous pas le briser. Je dis à Kado, c'est rien pas mépriser. Jodi a soumbral si me kado ou j'ai retiré tout fado. Bon l'amour devant ni pado. Ou fait si je fait si la go. Demi m'ken bon pa placo. J'ai m'bois lever capot. Un mécanicien moyen. Okay, you guys, so now lastly for takedown, which was the easiest part. All I had to do is to make sure I, keep a hold on the roots and kind of unravel it a little bit, and then just gently pull the curl formers off. It was super easy. C'est vite à la bio, pas besoin de faire mes copes. Mettez jeep, mettez robe, baby, mettez les potes. Des gens qu'on est joue, ça va long, t'as l'air de faire mes potes. Yeah. Nous pral manger chocolat, tout beaucoup poil plein coca. Chérie m'a tout follow-ka. 14 février c'est jour pour nous fêter. Ou qu'on joue ça sans boca. Nous pral manger chocolat, tout beaucoup poil plein coca. Chérie m'a tout follow-ka. 14 février c'est jour pour nous fêter. Ou qu'on joue ça sans boca. Baby pral fêter l'amour jour les jours. Nous besoin local, baby m'bral si mes cadeaux. Ou j'ai retiré tout fado. Bon l'amour devant ni pado. Fait si je fait si la go. Baby m'ken bon pa placo. J'ai m'bois lever capot. Un mécanicien moyen. On sait moi quoi bien prend capot. C'est pas yon j'aime vin lancer, baby. Yon j'aime vin lancer. Sous l'amour pral lancer, baby. L'amour pral lancer. Sous bita nous pral danser, baby. Sous l'île pral danser. C'est yon j'aime t'attendre pour n'aller en cabane. Des moments ça m't'a pensé, baby. Des limes t'as pensé. Si m'dénati comme la chose m'a pas gravé. Pour l'amour pral j'étais quoi l'encavé. Je tiens un bal tout le monde dans l'encavé. Chérie c'est quoi de préparer avec mon travail. Nous va faire sans limite, pas plus que 100 minutes. 14 février juste à 100 grand cavré. Jodi a soumbral si mes cadeaux. Ou j'ai retiré tout fado. Bon l'amour devant ni pado. Fait si je fait si la go. Okay, you guys. So if you were one of the people that watched my previous video, me trying to do my boyfriend's hair and curling his hair, you can, well, in my opinion, I feel like this second shot was so much better, and these curls were so much better, and they were popping than the previous video. I'm not really gonna say with what, because I want you to check it out. If you haven't seen that video, I'm gonna link it down below so you guys can compare the difference. I am loving this one. Okay, so I will see you guys on my next video. Bye. But tell us, do you like the hairstyle or not? It's good. That's it? What else am I gonna say?
Well, you guys heard that he does like it. It's cute or whatever. A messy bun That's what that on is? top. Super messy. I don't know what you put in my Alright guys,